Ishi Tangkhul Church Delhi li Varena somichingda lei chili ningkhamong kachangla. Ina phaningkha sokhami ngasāmkhai thai, masomilui thai da kaphaning mazanglākla jang. Iva hili pastor akha sālaga shitkasang nathum katongli ngayurlaga kazatwui lungli, Tangkhul Church Delhi hi Varena haophokhamine, purpose leilāk eina haophokhamine chi thāda ningkhamong akhashida marāpaimane. Zatvā mamān, tāmei mamānda vākha, thāda confirm sāmei mamānlaga majang, Varewui kharin leiphalunge. Organization longnao thāda ithum fellowship leikhavai vang haophok phāphā kaji maningla, Varena awui purpose chi mapung phālāk eina shokkhavai vangna kajipa chi ningkashi eina Vareli masotmiching kajine. Ishina program kasā chitharan, thāda machuk machukla sāphāphā kaji program pangda mazangmane. Ithum seihā sālaga, Varewui kasat khami lungli hina phāra kajipa chi, hili leida khalei leadership wui ning ngachamlaga, yarui katongalila vaosanglaga ithum, thāda January wui eina December vāshungda program hi individual akhawui interest maninglākmane. Katongana ngachamlaga sāser kaji kho. Aja hikathā atam hili matailāk eina ithumwui shimshongwui, rot khamaratwui, kachot kachāngwui chānpao hi thang kachida ithum nganāchinglaga ithumwui ning hila tālaga, kālaga, tālaga, kālaga, ini khani emotionally la hinala affect sālākda leite. Thāda phaningvākha marakhaliya hiwui ning chi rākazang tharan, nawui chingri kahai khamathān chieina tangda hiwui ning chili thukta zangthuirakha rāhapkhano kahai thā. Sāchilākda khaleino ithum katongali. Da katonga hi Varewui mikyanli shokserda khaleine, chithā sālala. Ishi hili church akha leihaokada, church akhana sāran, hi sāng hi chang hithā kaphāra kaji hi, ithum seihāla sāmi, phone la khararchanla sāpapamda lei, kha achon thang khare sāda, ishi church nala, ishi relief hiya, kateokha ithumla, ithum kachichāwui khalei chi, inina Tangkhul Church na chihomida, china kachāng akha vāki kaji maningmane, hapta akha vāki kaji maningmane, kathāla. Ithumla seihā sāmida ngalumda lei kho chi, khangashei khangachāng chili ngarumzatda lei kajiwui azak sāda ishi relief kateo chihomsa kaji hapta akha khani kārāda lei, hāngsang kahaine. Da nathum kachungkhanala response sāhaire. Kha aruila ithum kaikhava atamna machākhuipaithu, marak khangalang chāli malai kahaila zangkha, nashila mira chi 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 shā jila. Kha nashiwui list li mazangrangwa. Chieina close masāla haida khaleine. Chieina nashila chi chukmajada leikha, nala chi chukmajada leikha, sāda khalei ot hi khangatei khikha maning kho. Kachangkhat eina kathai rikachang chi peilāklaga raiwui lungli chotda khaleibing chili, ithum kateokha ngachon sāsi jine. Ishi hili sā phangā, sā tharuk, sā shini rākāda khalei, tong hina kateo teo, kateo teo, marākā kharar shimkhurbingdala kateo sangmi kachangni chiya. Church akha khaleiwui azak chiya, shokpaira de. Chieina arui hi khanao sāda, aja appeal masāluimalapai, khanao sāda appeal sāngai chiya. Kachikathāna ningli seihā sālaga mingai reoreo eina leilaga opportunity chi makhuirangai jiakha, kathakmeida aja hili nathum arama kashoklila thāda mangarānrā sālaga kachang kakhui chi kapeokhuilaga sangmihaipai, chi maningakha hapta hiwui lungli nathumnala thāda ngarānshokmilu kajipa hi ina church wui mathun eina chi hāngsang khangaine. Achon thang hi Tuesday li Dimapur li unglaga, naongalāvawui recital li ungzanglaga Bangalore li ashiwui women wui retreat li tāzangai. Bangalore li program khavā hi kachungkha shihaire. Ashiwui church mahaophokranglakha eina vāphoklaga, crusade khani shi tāsālaga church chi haophoklaga, chiwui einala vālui, vālui jilaga, otsak rāsumlaga hili pamda khalei, kaikhava hongthuihaire kha, ishi ashiwui church haokaphok atamli, ithum katonga seihā sāmilaga, ngachonkhami chi zingkum kayākha to horchakta maphaningungthura ishi, ashiwui church chili support sālaga vāi. City wui churches li achon thangla mention sāhaire, kakhane church, Tangkhulnaowui city li khalei proper church haokaphok hi Bangalore ne, ishiwui thichangli ashine. Laga ashiwui chili mathang mathang city khangateila fellowship leisā chi church sāvāser kahaine. Chon thang i airport li tālaga leishilāk eina athum katongana bouquet singlaga awkward sālāk eina ili chang pharak tālāk eina haimikha leishilāk eina athumna rāngayurkhuilaga ithum meeting chi Thursday thang chi meeting sāngarumlaga women bingna organize kasāna kha hili mayarnao kachungkhala rāzanglaga program chi ithumli ringphālāk eina kupngasak tayanglaga thāda, ya, Varivarana shilila somida lei kaji. Program chimang khayangwui lungli, program chi kathāda organize sākhala chi, phukhangapa pa chi matheimana. Phen khangarok khanganangwui sharuk akhala mashokmana. Kha katonga chi katomngai reoreo eina rāzangda khalei chi. Ina theikahai mi kachungkha theiluishit. Malaikahaibingla phaningkhuishit. Matheirang chila asamphangshit. Kha individual avapu chiwui leikashi chi rākapai thākazang chiko. Chili tāzanglaga athumna feedback mida khalei, kala leishida rāngahānmilaga seihā sāngarumda khalei, khanaowa ngachin chieina tangda, ashi preigaharni rālaga ithum thāda hall akhali katonga chi leishilāk eina pharāngarumlaga, Ojā Ramyo eina preiva Apem, ana women wui coordinator sāda lei, ani khanina airport lila thāntāmilāka. Church wui ningkashi, leikashila hāngchiphunda lei, kala ina thāda aruila, thāda hili nganingmamānlaga, Bangalore li leida khaleiya Tangkhulnaobing Baptist Church wui kathān kasur katongala iwui ningkashi chi phongshokngai kajina. Ashiwui pastor kathara, ja Bombay li pastor sākasā, Reverend Doctor Joel hi ara Bangalore li tālaga hapta akhamang fuiya ana tākapam chi, tharlāk hai apam rāla, i rāthangla pastor la ashim tālāka, rālaga ina pamkhavai chili, rā, ayala zatra chi rāda. Thāda city li meeting kasāli ishimang chānrei camp khangatei kasāpa chiya, rip rip ringphālāk ko. Kha khami rālaga, khamili ithumna host sālaga, lumlāk eina thāda kazipli chihokahai chi, hiya ishimang phanrar kashai chi athumli. Athumwui hospitality chi, kala mi khangateili thāda achei chi, kashunglāka, china ringphālāka kajipa chi, ina arui atam hili thāda hāngsangkhangaina. Achuwui Bible pāmivana pāshokhai Bible pam hi Psalms number 42 wui einana. 42 eina 43 hi kachangkhatva akhamangna. Haokaphok songva naoda kathāda khani rāshokhaokhala matheimana. Laga matailāk eina hiwui Psalm 42 wui verse 5 kha 11 kha, 43 wui 5 kha 3 hi khayang tharan, ani khaniwui theme hi ngaraichai, focus hi ngaraichai. Chieina hi Psalms khani thāda, laa khani thāda matheimana, laa akhamang thāda thei kajina. Hiwui laa hiya matailāk eina raithākahai apamli Levite wui shimkhur eina kashokna jipa hi shitsang kajina. Raithākahai apamli khalālāk eina khuilaga, physically Jerusalem chili maunganingluirar kaji mi akhana, awui ningli, ramli, leishida matailāk eina Varivarawui presence li, leishilāk eina kahaolāk eina, awui ningli kakahao chi, rikachang eina chānjam sālaga, ana kahāngwui tuina. Varivarawui manglāna kasatmilaga, Jobna hithāda hānga. Mikumowui mirin hiya, khamahonga khamong akhali rāzanglaga, khamahonga khamong akhali shokthuihaowa kajipa chi, Jobna hānga, mashunga mashunga changkhat chiti. Avawui wuklung eina tāthang chi, khikha mashingla tāsāra chiti. Thāda anganao thāda, khikha makāmana chan. Naoshinao kateo hi, morha shoklaga, good morning chihai hongni jiakha pamda khalei her tālapai di chang. Mangayilākmana. Khikha makāla rālaga, ana sāki sāsangser kahai thili zattura kaji ha, khamahong eina zatthuihaowa chiti. Nana ngavaikhamina, ina ngavaikhamina. Chikhur pamli khikhi kaphungkhuipaiki sāda, ya, hi chang hi ana ningchānglāk kahai ringna, ni sangmihaosina da sinā sangmikahai hi. Hi chang hi ana ngarankahai sharukna da sangmikahai hi, mina chikhur pam hili chang. Kali kasā vang vāsila. Hikathāli kasak ot sangmihaida lei jiakha phung nana sangmikahai pa maphungthuipai chumo. Chivangna makapāra ot chiya, athum chikhur chi ashao khailaga ali lui chiti. Ina hāngda khalei pava, mirin hi khamahong akhawui khamahong eina zanglaga, khamahong akhali shokthuihaowa chi Jobna kahāngna. Laga chieina solaga ana chapter 14 li khi hāngla, kha mirin hi chang, sinā kajimang maningmana. Khamahong eina khamahongwui alungli leida khalei mirin hiya, kakhanang mang ishi mo. Laga ana awonli chānjam sāi. Nganuishon kahaiya kahonaoli chānjam sāi. Ya, ngathor mathingrik eina wonda khalei awon chi, ngasunwui chingham china kaproroli ngachin rāshungkha ngahui kachang chang. Miwui mirin, mina ning khamachan, khamaho, khamathā, ngathorwui eina ngachin khavāli chānjam sākhangarok hi chang. Nathum khanuithot mi aru feel masā, ithum feel sākahai thāla. Chi hāngkha, oh, mashungai, mashungai chingai chang chi. I ngalā makhuirangli yaronwui mirin mathingrik eina leifui. Ina sangkasā phon khongrao mathingrik eina phaning ong lei lei. Kha mirinli nganingli yangakha, ya, awon thākachang chang, thakna da ngahui kachila. Hiwui khangahuiwui lungli ana hāngpava, chāramang ngai sidi. Jobwui mirinli, khaningwui mirin hi chotna haoda, ana ali pharākahai ngayā song chili khonshiranu jaoda ana. Khisāda ishāvana khukti sanglaga iwui kapharā chili ngaraikhui jikla chang. Thilaga pharāta sāni chiya phāra. Ili pharākatā zimiksho chi kathi khonkashi ngasāranu kajipa chiya. Awui kathuk khaningli mirinwui kakhalat hi makatheiwui vang, Varivarali makatheiwui vang maningmana. Kha kachangkhatwui kachot chi mikumo akha sāda ningtharlāk eina hānglu kaji tharan, mirin hi chot kachangkhat thei. Mirin hi chotlāka kajipa chi. Moseswui mirinlila, Varivarali ana hānga, Varivara, ina kathān sālaga nawui miyur yakhawui thāda khamashat hiya, complain hiya chungna phalunga, imangna i maphungrarmana, ili chithit haolu jaoda Moses. I thihaoga ji. Varivarana hokakhui mirin akha rākharingwui lung chili mathingrik eina hokakhui kho, Varivarawui naolāk kho. Kha hiwui pheikar hili kachot kakhanang kachunga zangngai sini. Varivarana hokhui haowa da nganaipat kahai shongfali makazat thāda. Jonahna Ninevehwui mibingli Varivarana pheomi kahai thili yuikashina hāngkhavai maleimana. Yuikashi chi malungvāt vāthuihao. Malungvātna yuishina haoda Varivara i thihaoga ili shaothat haolu jaoda. Khiwui vang eina ni, maram hibing hi thiran nina athum mathingasakmana. Theiphalunga, nawui lumashan kathei chi. Kha athumli sā lumashanmi khala. Athumli lumashanmi kahai, athumna ringphālāk eina kharing chi yanglaga okthuiki kajipaliya, i thithuihaoga ji. Jonahna awui mirinli chithāda Varivarali po jida. Elijahna chang, Baalwui kameoli khokharum, athum shāmatili, tampakli hozanglaga, tāshaothat zarkai. Maramva kharinga Varivarashina i leiya kaji chi, mikumowui sruk mazanglāklaga zingram eina mei chithot, chihotālaga, tara hei rorser kahai sā chiwui tungli, thing chiwui tungshili, kazingramwui meiwonna katsuilaga phukaphayā ot sākup kahai chi, Mount Carmel chili, atungshili nganinglaga, ya, shitkasangwui tekhamatei kharinga Varivarali khokharum kaji, mi khangatei makatheibingna ngashankālaga, awui shitkasang chi ngarumkhong eina kaphung tungli kānganing. Shaothat serkahai thili Jezebelna tuikhurnao akha chihorai. Akhama chi mikashokli na ringsā kachang, na theira. Marānbingwui faith chi, athumwui mirin chi nawui ngasāra kaji tharan chang, thuikhayam chi chotna haoda, yamzatlaga, vānhailaga, ana Varivarali hānga, "Varivara, I have had enough. Lord, take my life." Shaphaira, iwui mirin khuithuimihaolu. Aja ithumna okathuili ringda khalei ngachaili, Vareshiranu, mavareshiranu. Khamahong eina rāla khamahong eina zatthuihaoki kaji amarakli leida khalei mi katonga hi kachotwui sharuk leiserda, kakhanangwui sharuk leiserda. Season kaikha hi chotlala chotmeikhar kaji thai. Tangmanglala tangmangmeikhar kaji thai. Hiwui alung hili, mikumo ili, mikumo nali, namangli chihohairakha, pongda pheikar kashapva maningmahaida. Mi kaiva khalattana mirin chi shikhuilaga, mazatrarluimana da withdraw sālaga pamthui kahai. Aja shongfa hi zatmamanlaga discouragement chi marna haoda depress sāhailaga, antidepressant wui ali sāhaimamanlaga, mirin hi kharing hili mapeilāk kaji, kaphaning maungshunglāk kaji, ngathor ngakarthuilaga chukmajalaga ngachin vākasungli ngaveng kasang malei kaji, akhama chi chukmajavālaga kharitna chungkhamei mirin kaji hi mi kachungkha vang hi kaman sālāk kaji haida. Varivarana mikumo okathui hili semkhui kahai tharan, mathālāk eina semkhui jida. Ana pamda khalei apam chili kuimareida, khavāt akhala maleingasakmana chi, paisāra jida. Kha Varivarana mikumoli semmihailaga, paimiser kahai apam chili haimihailaga, cho, na okthuihaolu majimana chimo Varivarana. Kha ali khiwuivang eina, mikumo chili Varivara eina khiwuivang semkhui khala jiakha, paiserda khaleiwui alung chili, paida hishong sāchikapai, shong sāchikapai, hishong hekkhuilaga shaikapai, thokapai, chirkapai katongawui alung chili mataimeikapta kachipui khami, chiwui kuihon sāda khaleiya kharing chiwui kakachokpa chi khikhala jiakha, Varivarawui presence awui ngayur khami china jida. Fellowship wui vangna chimo. Chieina mikumo hina Varivarawui presence wui eina tāthuikahai chitharan, ngaleina sākakhui, phasā himang hili focus sālaga ringthuikahai tharan, phasā hiwui rikachang kathai khangashei hili ngaraklaga chiwui athishurda ngahānkā mamānlaga chiwui satisfaction chi phāthuikahai chitharan, nana kayākha shānglala, nana kayākha themlala, atam akhali kasānakha moment akhavang kachui apamli victory stand li nganinglaga mi katonga yangkharāwui ringkaphā chi samphang chithalala, mapaipailākmana chiko. Mapaipaimana jida. Khiwuivang khala jiakha, Varivarana ithumli semkahaiwui khamataiya chiya, fellowship, khipāli fellowship khalei, ali rimeikapta fellowship leilaga, Varivara chili ngashunlaga okthuikhavai vang. Laga Varivarali ngashunlaga okathui mibing chiliya, khangateili ngashun ngashik ngasanglala ningyāng ungmei chithai. Ngashikpaimei kachithai. Iwui wuishongli yanglaga nganingda khaleipa hili, ina Varivarali mashunglāk eina ngashikda leiakha, a khaleiwui kankhana chi ina feel sāsa, katong chi. I khaleiwui kankhana chi ana feel sāsa. Kha i eina Varivarawui khangashik hi mamathāthurakha, wuishongpa hili khangashik hi mamathāpailāk kaji. Yāshongpali khangashik hi mamathāpailāk kaji. Aja akha tribe nala, akha tribe nala. Aya ashiwui interview akhali, tribe akhawui kathāna akhana, khayaknai, khayaknai. Very shameful, very shameful ji. Khiwuivang khala jiakha, Naganaola Vareshina, Kukinaola Vareshina, da hāngsangda lei dia. Ithumwui mirin hili, aja yanglaga problem hi, ithumwui vang problem sāda khalei mi hi, marakhali munlāk eina chungchukha, ina Varivarawui alungli problem china rizarlāk kho. Naganao eina Varivarawui relationship hi makhamathā chitharan, Kukinao eina Varivarawui relationship chi makaphā chitharan, Varivarana haikhami apam chili chang, marakhaliya chingri kahai khamashit khamano kaji pangda reflect masāmade. Varivarawui presence li maringla, Varivarawui eina khalāmeida ringthui kahai thāda. Chiwui vang eina Varivarana ana somilaga, somikahaibingli ana khangashit kasāwui lungli hakmeikap chi sokhami chi khi mamei do. Chānjamwui Isaac li Genesis 26 wui 3 li Varivarana khi hāngkhala jiakha, cho, nashāwoli ina ngashitmikahai chi, nashāvāli ngashitmihai chi, hi ungshungra kho. Kha chili mataimeikap chi sokhami chi khi do, 26 wui 3 Genesis li ana khi hāngkhala, iwui presence chida ina ngayurmira kho chida. Jacob li Genesis 28 wui 15 chili ana khi hāngkhala jiakha, nali ina sokhami chi, ina ngayurkhami hi ina chitheira jiude. Moses li Genesis, Exodus 33 chili pākha, Varivarawui mangāli Moses nala hiwui aman kasak phaningkhuilaga, nana mangayurmikha i khalāda mavāluingaimana chitharan, ina ngayurmira jida. Mirinwui shongza hiya Varivarana ngayurkhami chi absent sākahai tharan, iwui mirin khuithuimihaolu jihaowa. I maringrarmana, maringngaimana jida. Namangli ringkhavai Varivarana masemma kho, imangli ringkhavai Varivarana masemma kho. Ajala nawui shongza hili chukmachulo. Varivarana hakmeikapta nali sokhami khami chi, ina panchinga, ithum kachungkha hiya amik eina theikapai pāng sāchukpai, pheisā chi samphangakha sokhami thai. Phasā kaphā chi samphangakha sokhami thai. Ningkachāng mi chi samphangakha, shimkhur chi sākha sokhami thai, chila sokhamina. Kha chili hakmeikhar chi sokhami, Varivarana sokhami, atungwui sokhami chi khikhala jiakha, awui ngayurkhami, awui presence na jida. Ajakum ishiwui theme, staying strong. Ishi kathāda nganingra do, jiakha hili hāngda khalei Joshua li ana kahāngpa mangashilo. Maramva nana vāki kaji apam hi rai apamna, kachot apamna, acham kaphā apam maningmana, Varivarali makathei apamna, kha mangacheealu jida. Khiwuivang, ina nali ngayurmira kajipa chi Joshuawui 1:9 li hāngda leida. Jeremiah 1:18 li, Jeremiah lila chi hāngpapam. Varivarana mikumo ithumli haokaphok semkakhui eina athang ithang hāngda da. Mathālāk kahai, shilāk kahai mirin hili khi zāra, khi mangra kajila ana ngarānmilāka. Zingkum 80wui vang nawui phasā hi kathāda shichinra chiwui organs katonga chi ana sangmiya. Okthuida leilakha productive sāda ringkhavai vang, nawui kuingatok hi nali ana milaga chi develop sāngasaklaga, skillful sālāk kahai mi akha sāda kharing ram hili, nana khalei apam chili, nawui vang eina society li contribute sālaga, ithumli ringkhavai chi ana ngarānmisera. Kha hakmeikap chi sokhami chi chi maningmana. Chili hakmeikap chi sokhami chiya khikhala jiakha awui ngayurkhami china jida. Matthew 1 wui 23 hili kapā tharan, Isaiah 7 wui 14 hi fulfill kasā chi record sāhaida leida. Khi, chili khi hāngkhala jiakha, Jishu Khrista hili Emmanuel hora jida. Khiwuivang khala jiakha God with us. Varivarana khalā thuihai, khalā thuihai kaji mibing hina, khalā thui thangwui eina, khangamu khangashao shaokatat hi, Naga eina Khongja eina mahaophok makho. Eve wui naopam eina kashok nao khaniwui eina haophoka shaokatat hi. Shimkhur akhali yangkakharing chi, ya yangkharing sengsenglala, yur khangateili yangkharingna henmei machimana. Shaothat kashap yangkakharing chi, ava akhawui naopam eina kashok khaniwui lungli lei jina khang. Kha chi khisāda rāshokphok haokhala jiakha, Varivarawui eina distance haoda. Varivarawui eina ngapak thuikahai tharan, chiwui rot khamarat chi rāhaoda. Jishu Khristana mibing chili khi hāngdo, awui sākhangatabing chili khi hāngdo. Chingri kahai chili athumli milaga, Jishuna iwui chingri kahai nathumli mikho, laga chimang maningla, cho, mangashilu, ina nathumli ngayurmiru kho. Awui khanaowa, ana kazingramli mavāthuiranglakha, sākhangatabingli apuk apakli na okthuida leilakha, otram ngathālu, ot sālu. Ili rekkakharek thāda nali rekkharekra kho, ili yangshi thāda nali yangshiru kho. Kha nana samkaphang kakhanang kachot hi leimamangli samkaphang maningma kho, purpose lei kho. Chiwui vang eina hiwui shongza hiliya, namang raktak eina zathairakha, mararmara kho, ina nali promise sā kho, promise hi phaningunglu, ina nali ngayurmira jihaoda. Chieina New Testament lila, Old Testament lila, Varivarawui ngayurkhami kajipa hi matailāk kajila. Hili laa sāda khaleipa, laa kapda khaleipa hi Korahwui naongarābingna jida. Kohathwui nao Korah, awui naongarābing. Numbers wui 16 li pākha, Korahwui shimkhurya ana thānlaga, athum mi 250li Varivara akhalattana ngalei chi ngachak ngasaklaga, ngaleina mayuisanghailaga, chili thāda chifuhaoda. Khiwui vang khala jiakha Varivarana thao neomikahaiya, ana kapangkhui kahai, awui purpose lungli, awui plan of redemption chili fulfill sākhavai, Mosesli, Aaronli, Miriamli hokhuilaga kazat hili, Korahwui hina thānlaga mi kachungkhana mashatphok haoda. Pāng chichulaga bichar sāhaoda. Nalākla shitkasang chi, nashimangla Varivarana ngayurkhami chi, kajipa, awui leadership chili against sātharan, Mosesna chiwui bichar chi akhalattana masāluimana. Varivarali misanghaoda. Varivarana shoklu, tent chi eina shoklu da. Hoshok sālaga, Varivarawui ning mikhyang makhung chi ana hānglaga, chithang chili 250 chi ngaleina mayuisanghaowa. Kha awui naongarā katonga mathimana. Taikahaibing hi naoda Levite. Chieina ithumna Numbers lila Chronicles lila pākha, Davidwui atamli choir organize sālaga matailāk eina laa kasāwui group chi ashi shimkhur hi Korah hi zangmino. Chieina Psalms wui lairik hili ashina kasā kachungkha zangda leida. Hili mibingna shitsanga jiakha hiwui Psalms hi khipāna kapi, Korah shi naona kapilākla jiakha kaikhana ma, hiya Levite lākda leira maramma, ana hili mention sāda khalei awui experience katonga chi temple li otram khangathawui, ringkaphāwui, kala shimānkahaiwui chi matuida lei ji. Kaikhanava, maningmana hiya, Davidna da leira. Absalom awui naomayarana ali shaothat haora tharan, awui raimi kaikhali thānkhuilaga Jerusalem eina yamlaga kaphungli yamkālaga, ana shimli, Absalom hi ringda leirakha shimli munglui kapai atam chi, chiwui atam chili, yarui asangwui khokharumli mazangkapai atamli kapida leira. Chieina ana kapihailaga Korahwui naongarābingli laa hi sālu da khamida leira dala hānga. Davidna kapilapai, Korah shanaola kapilapai. Kha hili mida khalei message pa hiya khi mido jiakha, ningraklāk eina, rizanglāk eina, ana khi ngeihaolaga, chao alānaoli, the hind, alānaoli compare sāi. Kazing maro thuda kazing kakāng atamli, chao alānao hina kongra akhali vāyang, maleiakha kongra akhali vāyang, vāyanglaga rizangna haoda, tara phākazat thāda, "So my soul pants for you, O God." Iwui manglāna, chaonaona tarali rikazang thāda iwui manglāna nali rizanga. Iwui manglāna, Proho, kharinga nali rizanga jida. Hipa mipa hina Varivarā chili tāda pamthuikahai atam chili, Varivarāli manganaikapai situation chi khiwui eina manganaipaikhala matheimana. Kha Old Testament atamli Varivarāli khokharum kaji, khorum pam hila important sālāk kajida. Ara ithumwui New Testament lila temple hi important, sanctuary hi important sāfuiya. Ithumna kapangkhuilaga apam hili katong khorumvai vang apam chi haokada hiwui apam importance sāfu kajila. Kha hili maningakha Varivarā mapammana kaji maningmana ara. Kha khare atamliya Varivarāna kapangkhuikahai kaphung chili Varivarāna pammei sāda, awui tekhamatei china chili rālaga muiya thāda rāsamkaphang, Varivarāwui kahān tekhamatei rāsamkaphang apam chi, chili apam chi ana kapangkhuihaoda, apam chili rinlaga phārāngarok kajina. Chiwui atam chili ringkasā mayarnaopa hina temple chili mavākha Varivarāwui eina khalā thuikahai thāda, ningli awui kakahao rikazang chi, laga ana kahāngpava, ina khorumda khalei Varivarā hiya kharinga Varivarāna jina, meomu maningmana shi. Varivarā chi kachangkhat kharinga Varivarāna jida. Laga ching chili pātākha, ya, iwui chara hina ngashun ngayā iwui kasak kazā ngasāhaowa jida. I chotlāk khananglāk haowa. Mibingna langpongda ili hānga, nawui Varivarā kali vāhaokhala kajiva mina ngahāna jimo. Varivarāwui eina khalāda nganingkahai thāya kajipa chi, mibingna khiwuivang hāngkhala jiakha ana pamda khalei apam hi, ana mapamkhangai apam, kachot apam, narkahai apam kathāli pamkazatna. Chieina chikathā apamwui eina ana mayamshokrar thumada khalei chiwui vang eina, thākha, ali Varivarāna malaihaira, Varivarāna matheimithura jida, Varivarā hi mikumo thāda ningteolāk eina ana michang sākhangai, ana aja hānglaga akhama malaikahai mi thāda neolāk eina reduce sākahai chi awui ningli maringphā kaji. Awui kachotpa chila akhana. Kha kharinga Varivarā ana khorumda khaleipa chili, awui circumstance, situation hiwui vang eina Varivarā chilila teolāk eina malaihai kashapa Varivarā thāda kakhui kajipa chi awui ningli maringphālākmana jida. Chieina awui mikli chara tālaga chara china iwui kasak kazā sāya jida. Iwui kasak kazā sālaga chara chiwui lungli mina ton sāda khalei chi nganā mamānlaga, Varivarā a chili nemzang ngasakahai chiwui maringkaphāli ana khi hāngdo, "These things I remember." Chiwui atamli ina hi phaningunga jida. Khi phaningungkhala jiakha, ana khi hāngkhala jiakha, "As I pour out my soul, how I used to go with the multitude, leading the procession to the house of God, with shouts of joy and thanksgiving among the festive throng." Phanitwui vang, Varivarāwui shim chili ali khorumkhavai mi kachungkha kazat throng chili, ina thānlaga procession zatlaga vākazang chitharan apam chili khi sādo? Khamathān ringkaphā, ningkashi eina Varivarāli masot khami chi ina phaningunga jihaoda. Yarui katongna khorumda khalei apam chili, physically ili kachikathā apam akhali tied down sāhaokada, narhaokada, maungkapai chi leihaokada, matheimana. Hilāk kajipa mahāngmana. Kazā kahainala sāpai chang. Varivarāli kathei mina, Varivarāli shitkasang mina, aja ithum Varivarāwui church li marālala maringpaimana kaji maleimana. Mi kaikhava khangahānpai, ojā da church li vālaga vākhorum phalungrala, church li vālaga seihā sāphalungrala, imangla shimli pamlaga thāda seihā masāpaimala, i worship maningthuda phoneda chili pam mamānlaga TV li, God channel kathāli Varivarāwui messenger pao hāshok chi nganālaga thāda chili mapampaimala da khangahān mila ngavā jida. Mi kaikhava awui kakhanang kachā china petli chipetda mangkarthui paithukada, chila thāda alternative akha shichin sālapai. Kha Varivarana nali kangda haimida leiakha, kachangkhat Varivarawui presence li ali khorumlaga, ali ngayurlaga ringkaphā theikahai mi akhana, ali shitkasang mibingwui alungli vāsanglaga, shitkasangnaobingwui khangashik khangasangwui alungli ringkaphā khamathān eina ningkashi wuklung eina masot khami, hili kahao khamei khangatei maleimaide. Aruihon ithumwui church va, church wui alung chili kachangkhat eina Varivarali khangashik kharinga, Varivarali khangashik khangashung chi mashungda maleithu. Iwui wuishong yāshongli khaleibingli mathāda leishida mashit manoda maokthui theithukada church li rālala ringphānā kahai makhaning langvai honda church li marāngai. Chili rākha ali theiluira. Chili rākha ili yangkashipa chili ngalokle chikathā tākhameina. Kakapiknao, sākhareknao, hi church kāki chila, imang morei masālākla, imang TV mangāli kapam phāmeida, chukkhamaja mi kaikha leila. Kha chi Vareshi akha sāda, chikathāwui relationship chi ithumna create sākakhuine. Varivarana chithāda maleingasakngaimade. Kachangkhat Varivarali theikahai mi akhana, shitkasangabingwui asangvali, khokharum hili, mi akhana mi akhali khangkāng ngaroklaga masot ngapai khangarok apam makhaning, Varivara chili center li hailaga, ana samphangran chi vāmi ngaroklaga, ya Varivarana ilila hithāda leishimi, ilila hithāda leishimi jiko, ilila hithāda mashunmi, lumashanmi jiko da nawui, iwui testimony chi khuirāserlaga, na khi rāsā kaji, Varivarali masotmikida kharāne, Varivarali khorumkida kharāne kajiwui apam chili, mibingwui khararchan hi, mikumowui matuishok hi, ringkaphā tuimang, grace wui tuimang, ningkashiwui tuimangde. Kha aja ithumna okthuida khaleiwui lungli, kāda khalei churches kachungkha hi, case makupchangrang chi, case chi phungvāmanlaga church li pamrum chila. Luithri ngapaida khalei chi, chiwui case makupla, hangli petition thāsanghailaga, mashun bichar masāmimane chi, malung khavāt chiwui alung chili, phaning mamanlaga church li kā kajide. Nana mayangkhangai paina pulpit li kāi khanganāla manganāngailui jide. Katharan kupni khala tipen chila. Leisāla anta next li na kam tui china sānaore kaji tākhameina chang. Kachangkhat Varivarawui shimli rālaga ithumbingva, okathuiwui leisak thāda, mikumowui ningkachāng iwui langkaso chiwui thāda, lei kasā thāda, church wui lungli rāsāthuihaokada, kha hili ana kahaoda khaleiya, ana rāzangda khalei chi, kachikathā apam khalei jiakha, Varivarali kachangkhat wuklung eina masotmida khaleibing china, saohaha eina, mathānthup eina, Varivarali ningkashi khami apam chili, ana kahaonaowui chi. Chiwuivang eina chikathā apam eina tāthuikahai kaji hi chotnaowui jide. Ishi Vareshibingwui mirinli, matailāk eina New Testament li, Paul wui instruction wui lungli, kachikathā Vareshi akhana, Vareshi laga Vareshiwui acham aram masāla, Varivarali khanganaiwui acham chi machitheila, mikumoli khanganaiwui acham chi machitheila, ngateihang eina morei sāra da sāakha, chikathā mibing chili exclude sāhaolu jide. Laga hithāda asangvana ot sākhangarum, Varivarali otram khangatha chili mazangngasaklu chi. Ayarli khuishokhaolu jide. Ayarli khuishok kahai chitharan, Varivarali kathei mibingli makhangarumva haptawui kachot, kachāngwui kachot chi feel sāngasaklu. Laga phaningkhui ngasaklaga ning ngatei ngasaklu jide. Ithumwui mirin hili kachap, kakhanang, mi katongawui saruk lāk zangkho. Hili psalmist na awui chāra eina, amikli long ngatā chāra china awui kashak kazā sālaga, pung akha khani mang maningla ngayā pongda, ngashun pongda, hikathā apamli ana chāra katā hi, a lament of gift, the gift of lament. Gift thāda shichin phaningkapai. Mikumowui mirinli kachap chāra katā kachi sokhamiwui kachap ngavai. Khon kashiwui kakhanangwui kachap ngavāde. Avana naoli pharākhuilaga, rimeikap kaji mibingna nao pharātāda leida khangarai atamli, ringphāmeikap kaji akhon chi naowui kachap khon kho. Nao pharālaga kasāina machapla pamhairakha, thikahaide. Wukkhanang haode. Chieina Chieina mikumo pharāda khaleoda awui akhak shokli meikap chi khikhala chi kachapna. Khiwui vang kachap do, jiakha apong akhaliya, rikachangwui kachap thai chang. Avawui eina ngapak khaleoda, avawui alung china ali fit sāda khalei chi ngapak khaleoda, rikachang chi rāpailaga, rikachang chi kathāda phongshokla, kachap china phongshoka. Hikathāwui kachap hiya, khamathā kachapna kajina. Makachapa nao chiwui vang mibingna chapda. Kachapa nao chiwui vang mibingna mathānda, manuda. Ithumwui mirin hili, athang ina hāngkahaiya, hili, i thihaoka, i thihaoka da chotlāk eina kazatbing hi, emotionally, awui aphili, aruikuili rākhangasheiwui vang, kachot chiwui lungli maphungkharar vang hāngsai chilala, awui kachap chi chili matangsermana katonga chi. Job eina haophokda, katonga chi chili matangmana. Kha wuklungli, Varivarana manganaimiakha, nana mangachonmiakha, Varivarana khalā thuikahaila. Varivarana khalā thuihaira chi kachotna chila. Varivarana kachangkhat khalā sang khalā thuikahaiwui kachap kajipa hiya, khamathā kachap maningmakho. Hi ithumwui Vareshiwui mirinlila chang, kachapli ina ringphālāk kahai khi, khi mei khalei jiakha, matailāk kahai atam akhava, hithāda pao hāshoklaga chang, khanuithotbingna, khararthotbingna, Varivarawui tui chi nganā mamānlaga, awui ningpamli convict rāsālaga, awui morei chi phaningkhuilaga Varivara mangāli, ya, i onhaira chang da, ana chara tālaga ning khangateiwui kachap chi toilāk eina theingai sila. Ringphā kajila. Mi akhana awui moreiwui vang, khangachānwui vang, mikli chara tālaga kachap kachi khangachānwui asak maningmakho, tākhanarwui asak maninglākmana, kakhayakwui asak maningmana. Manglāwui kharingwui sokhami chi chili haophok kajina. Anganaona kachangkhat ringhaira jiakha chaplaga, kachithei tākam eina, nawui iwui mirinlila, ini khanili manglā china rāmathot khami tharan, khamathinga ning chi chaplaga, maram chālāk eina moreiwui vang khananglaga kachap kaji hi, ya kaphā kachapna da khuikho. Jishu Khristana ministry sālaga, kachap kachungkha zangai chang. Kaikhana kazāt raikhavai vang kachap chila zangpapamma. Kha Varivarana Jishuna morei pheomikahaiwui vang kachapbingwui mirin chi ithumna chānjam sālaga mibingli hāngchithei, hāngchithei chiti. Ya khamathāndamei. Chaonaona kongrali rikachang thāda mayarnaopa hina, Varivara chili nganailala nganailāk eina shitkasangbingli ngayurlaga, Varivarali masot khami kajipa chi, ana kahaolāk haowa jite. Kha ana khayang, a khalattawui shokda khalei hina mikumo akha sāda, alila ana matuilaga, ana hāngshokda khalei chiya, "Why are you downcast, O my soul?" jite. Ya, iwui manglā, na khisāda hithāda ning chi nemlāk eina khananglāk eina pam jikhala jine. "Why so disturbed within me?" Khisāda iwui wuklung hili thāda hapkhanolāk haodo. Mapikapai, mapamkapaiwui ningkharakwui kachot hi, na khisāda hithā jikhala. Leida khalei situation, circumstance na chithā ngasak haowa wo. Kha ana azing chili khamataiya theme, hiwui 5 hili, kala arama 11 lila, kala 43 wui 5 lila, ngaraichāda horchakta hi rāhāngluishitda ana, "Put your hope in God, for I will yet praise him," jite, "my Savior and my God," jite. Awui instinctive sālāk kahaiya reaction, response pa chiya, ya, Varivaranala malaikahaila, mibingna yangrālaga, Varivarana malaikahaida leira, maramva a kakazā marailākthura jihaoda. Ava porikha fail sāchinghaira jihaoda. Ashāva thihaira, ashāvā thaklāk eina thihaira. Anao thihaira. Mikumo shong bichar sā tharan chang, khangarumkung eina katonga nganingrumlaga lop lop haksangakha, Varivarana somida lei. Phasāwui shong haksanglaga, Varivarawui absent li hakkasangla ngavākho. Kha ithum chithāda mayangmana. Chieina awui immediate response phasāwui shong eina, ana Varivarali chukmajalaga Varivarana phaningngasak khangai ning chi maphaningla ana react kasā tharan, kathāhaoda jiakha, a chi ning suitālāk haowa chimo. Achiwui tui eina hāngsa jiakha, psalmist pa hi depressed sālāk haowa jite. Kha ana a khalattali matuilaga khi hāngluishitkhala. A khalattali ana matuilaga, chithāda makhanang khavaiwui vang. Kha akhalatta chili Varivarāwui tuina akhalattana hāngi si. Doctor Martyn Lloyd-Jones na, 20th century wui English preacher na, phaolāk kahai awui lairik kapi hi mi kachungkhana saklāk eina khui. The main trouble in this whole matter of depression is that we allow ourselves to talk to us instead of us talking to ourselves. Chida ana kahāngpa. Machuk machula, thāda phasāwui ning chieina thāda guard chi chihotāserla haikahai tharan, khangasheili yāmsera, khangachāngli yāmsera, khipānakha maningchāngmana. Laga chili ngahānkakā tui chi shitkasangwui tui mazangmana simo. Nana shitsangda lei, chi nana nganingda khalei apam chili nana kathāda ngahānkākhala chipa chi theida. Chi Doctor John na kahāngpava, nana na chili tui matuiki kajina. Psalmist na akhalatta hili matuida leida. Iwui manglā nana khisāda hiyākha khanang haokhala, hiyākha ningteo haokhala. Nawui shitkasang chi Proholi hailu, chili haoda ana. Laga aching chili, iva aruila Proholi masotmivara jida. Iwui huikhamiya Varivarāna jida. Jobna khi hāng do, Varivarāna ili shaothat hailapai, though he slay me, I will yet praise him jida. Ili shaothat hailala ina ali shitsangra jida. Ya, ili pharāthang ya khon kashi ngasāranu chi, kachot chiwui lung chili hāngshoklaga, kachuk kaningliya, awui huikhami atungli nganingda khaleipa chi ana thei jida. Ana latrākila thei jida. Ana shaothat hailala, iwui phasā hi thihailala, iwui manglāna ali masotmira kaji shitkasangapa hina hithāda akhalatta matui jina. Iwui manglā chi, ana kahāngpava, downcast sāhaowa, khiwui vang do? Maramva, hili leida khaleiya mibing hina chang, ana pamda khaleiya Mizar kaho kaphung, chuilāk kahai chuimeikap chi peak akha atung chili refer sāda leida. Hili ana pamda khalei hi Varivarāwui eina khalada pamthui kahai thāya. Kala ana kapam apamli awui kachotwui kakhangpa chimangli maningla, mibingna ili cheikharotlaga Varivarāna malai kahaiya mina kaji ina shitsangkida sā kajila. Athumna hāngda khalei tui chi ina shitsangthuiki ningteothui jila. Kha ana ha, maningmana, Varivarāwui tui china. Verse 8 hili kakā tharan ana khi hāngkhala jiakha, "By day the Lord directs his love. At night his song is with me, a prayer to the God of my life." Ngashunshong Varivarāwui leikashiwui pākhari china ana thānmi chi. Ngayāshong Varivarāna awui laa chi ali mi chi. Davidna Psalm 16 li khi hāng do? Awui mirinli Varivarāli masotkhamiwui mirin chi hāngta mamanlaga, awui mirin hi ana khayang san, mina yangkharāna mathemna kha, awui boundary line hi, territory hi favorable apamli khalei thāda content sālāklaga, ya, ngayāla ili Varivarāna instruct sāmiya jida. Ngayā chili pilaga chang, amik thuirak china mapivālui kapai mangvā do nathum. Maningkaphā moment akha hi ngayā thui chukmachu yangra. Mathing khangai mathinglaga, miwui tuila, otshot akhala, maningkaphā negative hina ithumwui ning hili rāpamthuihailaga kazingthang kahai ngavā chiko. I khalattala chi experience sā kajida. Kha ana kahāngpava, ili Varivarāwui tui china awui school li kāngasaklaga instruct sāmida. Khi instruct sāmi do? Ngashunli leikashiwui pākharina thānmi kahai Varivarā china ali ngayāshong awui laa mi chimo, laa sākhavai mi jida. Ali masotmiki. Kha ana hāngda khalei apam hi ringkaphā apam maningkho. Chieina achingli ana ina seihā sāda khalei hi khipālikhala jiakha hili Yahweh jihaoda. God kajipa chi. God kajiya Varivarālala covenant, Varivarāwui covenant sākahai amingna chi, personal sālāk kahai amingna chimo hipa Varivarā hi. Elohim, Elohim eina shichin kasā, tongla ara 8 hili kasā tharāna, ina iwui mirinwui Varivarā, ili kharinga khami Varivarā chili, i personal encounter sālaga covenant leikahai Varivarāna kajina, mimu kathā maningmana. Na eina iwui Varivarā, Jishu Khrista manga eina inili ngashit khangasakpa chi, covenant wui alungli inili leishi kajida. Chieina ana Varivara hili refer kasā tharan, hipa Varivara hi makakapika Varivarana, khamashunga Varivarana, leikashi Varivarana. Shilāk kahai temporary moment hili rāshokda khalei ot china, Varivarana ili leikashi, maleikashi chi peida determine masāpaimana, matheiserpaimana. Awui character mangacheimana. Iwui shong eina ina phap matārarmana. Kha ava kharinga Varivarana jihaoda ana. Ini khani lei jida jing. Makhāngngaimana. Kasānga makhāngrarmana. Honlaga hapta kaira, hapta khani kaira, kachāng kathum kaira. Aruila, seihā kasā mangahānkāmimana da. Varivarala malei jihaida. Achonthang inala hili kahāng pāva, ishi Tangkhul ngalā, otpam masamphangthumada. Iwui Varivara hiya maleimahaida. Iwui Meitei ngasotnaowui Varivara chi phāmei jihaida, temple lila akhorumlaga, otpam masamphanglākmana jiala. Kha ina kahāng pāva, ithumwui ning chili ngaraisanna haoda, rāshokngasakngai chi marāshokthu, mapamkhangai chili pamshon haoda, marakli yu da Varivarala machimana jiya awui Varivara chi. Ava khangashit sākahaiya, kharinga Varivara chili ana encounter sākahai china jida. Ina iwui Varivara, the rock jida. Chili ina hānga, Varivara, nana ili khi sāda, hithāda yangkhaimi haokhala, malai haokhala, ili kachap pamli pamlaga mibingna ili yangkashibingna kathāda ili rekrek ngasaksikhala, iwui arukkui hili khangashei, thikapai arukkui hili khangashei rāpeida lei. Laga aching chili ngaraichāda theme chi, ya, iwui manglā, na hithāda khayākha ningchot haokhala se. Ina iwui Proho chili chihānra jihaoda. Ina aruila ali masotmira, maramva iwui huikhamina. Laga chapter 43 chili kakashung tharanva, "Vindicate me, O God, and plead my cause against the ungodly nation." Ili rekreklaga chotkhangasak kaping hi Varivarali katheibing maningmana. Nali makathei miyurbing hiwui eina ili ngatangkhuimilu, khuishokmiluilu kaji seihā kasā chi kachangkhat kachihānwui seihā kasāna chi. Hāngpapa kaji maningmana. Awui aching chili pāta kasang, ana khi hāngla jiakha, ali hikathā apam hiwui eina, Varivarana kachap pam hiwui eina, ili ana thānmira, awui kathar khamashung china ili kaphung chili thānungmira, laga chili ina ungpamra kachihān chi leida leida. Laga verse 4 chili, "Then I will go to the altar of God, to God, my joy and my delight." Hikathā atam hili ina mapamshonmara, Varivarana ili khalāshokmira. Kha ina hikathā katheng apamli kapam chitharan, rizanglāk haowa. Shaonaona rikachang thāda manglāna rizang haowa. Laga ili khalāshokmi tharan kaphungli unglaga ana khi hāngra da, ya, shimli unglaga khare phazā chi ringphālei nungphazāra machimda ya. Ava unglaga kali vāra, temple li ungra shi. Laga khi ungsāra, Prohowui altar chili, phukhayā phayā apam chili ungphu phayāra jiko. Varivarana samphang khangayiya, matik kachā kakashunga phukaphayā chi, ana ungchikatra shina. Ana shitkasang sāhaoda hāngphapha, phaningphapha sāla, katonga chili khuiluishitlaga, awui shitkasang phei chi karunglaga, Varivarawui hanphut pamli ana zangrik tāra jiko. Ithum kayākhana chikahao do? Ithum kachungkha chi makhaomana chang. Laga ana hāngda kha, awui kahaoda khalei apam chiya, "My joy and my delight." Iwui ringphāmeithui kaji, iwui khamathān chi kali leikhala jiakha, hanphut pam chilina. Iwui mirin hili kachot kakhanang, kachungkha phunglala, kaphaning ungshung maungshung manatlaga zatlala, kazat shongza hili, iwui mirin hi heithilaga Varivarali phukaphayā kajipa hina, selfish sālāk eina, i zāga, i mangga, i penkhuiga, i langsokhuiga kajili, khangarin mangavāmana, ningyāngkhaung maleimana. Kha ina Varivarali ungheikathu kajipa hili, ana hāngda, awui ringkaphāna. Hili exile li haikahai, psalmist hithāda, priest hithāda. Aja ithumwui manglāwui shong eina phaningungsa jiakha Jishu Khrista kazing wungram chili kazingraobingna kuinamlaga, masotmida khalei, khorumda khalei a china, awui wungpamkhong chi chihoilaga, okathui apam ana semkahai apam hili, ali captive thāda khuirai jida. Raithākahai apamli avāwui wungram eina hili rāpammi chi. Laga ana okathuili rāpamlaga khi do, masot khami accept kasā changla, rejection wui rejection mang, manikashiwui manishi mang, kaphenwui kaphen mang. Jishuna okathuili rāda khalei shongza chi, Khayākalāk kahai, mina sāngailāk kahai mirin chi maningmana. Mibingna Messiah na da theilala, nana okathuili kharā hi Messiah akha sāda rākha, sigui tonglu jingailāk kajina. Khayākalāk eina zatlu jingai jina. Nali yangkashi chili aphei raotekmihailaga, pāng raotekmihailaga, apheina nai kharot rotmihaolu jingailāk kajina. Kha Jishuna kahāngpava, ina zatda khalei shongfa hiya kapangkakhui shongfa da. Makaphā mibing china Jerusalemwui city china kānshoklaga Jerusalemwui ayarli khuivāya, Jishuli shaothat chi Jerusalem alungli mashaothatmana. Chiya kathara city na. Chiwui vang makaphā mi chili city chiwui kānshoklaga cross tungli khangkālaga shaokathat tharan, Jishu Khristana khanao atamli, I razangngaira jihaoda. Razangngaira jida. Mamimangmana ali. Mamangkapai kathur eina rekrek kajina. Ishāvā, nana khi sāda ili herhao khala kajipa chi, ala seihā sālāk kajida tangmanglāk eina. Kha chiwui thichang chili, "It is finished," haoda. Kupsanghaina, khi kupsanghai do? Mikumo, haokaphokli Vareli ngayurpamkhavai semkahai mikumona morei vang eina ngapakthuikahai chi, ungshunluikhavai ot kasā chi kupsanghaira jihaoda. Neina khanuklaga tangkhamang chi kharā tharan, Jerusalemwui temple li katharwui alungli khanhaida khalei chonkhan chi atungwui eina ching ngahak pak hailaga Holy of Holy maleilui. Ungshunhaoda. Na eina iwui mirinli Jishu Khristana hili exile kasā apam hili rālaga, kachot kachāng phungthuimihailaga, Varivarana moreili ningkachaida yangkhei kahai, yangthui kahai, ngareithui kahai, tangmangting kahaiwui kachot chi Jishuna phungda. Varivarana seihā kasā ngahānkāmilaga vindicate sāmiya. Ara tangkhamang mangvālui chi mirin chi nali mi. Khanang sālalaga khanangwui chāri chi shim khangasak chi Jishuli zanghairakha, khavāt kachungkhawui lungli Varivara chili ngayurhairakha, awui presence chi leihairakha, iniwui ningli khangarin kapen ningyāng khaung chi samphangda. Kha leikhangai katonga chi leilu, Varivara chi minus sālu. Shokkharena hāngreira, shokkhanaona hāngraora. Mirin hili khavāt leisānao mapeimana. Hiwui Psalms, Varivarawui mangāli, ya, marakhali ithumwui hili leida khaleiya ngasotnaobing, nathum ithumva hili Varivara chili razangda phākharā kaji hi kayākha ringphā do. Ithum ngasotnao kaikha athang sonna seihā kasāli sāra sakngailāk eina ngasotnao kaikha hili makharā hi pheisā phāthuihaoda, ngalang zārthuihaoda, kaikhawui vang mashung kachang jikho. Hili ringphālāk eina zat kasā naongarā kaikha hi chang, awui otna masāpaithuida church marālākthura. Mirin chi china semkāpailākrala? Kaikhava kāpailala, makā masuithuda thāda makāngailuila zangda leida. Kaikhava kāngailāklaga, awui otpam china masāpaimada makakāla leida leira. Kha kachangkhat kharinga Varivarali encounter sākahai nava, Edenwui yāmguili ngapakthui kahai chiwui eina Jishu Khristana restore sāmikahai nava, Vareshi akha sālaga Varivarali khokharum apam, ali shitkasangbingli makazip apamli, kakazip apamli nana mavāla ringphāi jiakha kasoya khalei dalei ko. Maringphāranmana. Maringphāranmana. Ya, thakta iwui kazāt raimalu sai. Varivara nali akhorum haoga da thāda hānglāklu. Nawui otpam chi tolop kayākha mathāmeida, kayākha kannākhamei thāda sāsālapai, arui atam chang vang chang. Kha nawui manglāli ya, chithāda chikhumlaga chikao kahai kaji hi tākhanar ko. He iwui manglā, arui khanangda leida khalei ithumbingla, hunakha Jishu Khristana exile sākahai apamli kharālaga rāokthuilaga kachot thāda, kashinakha ini chotsālapai, shitkasang masuitāsa, Proho chili iwui shitkasang chi hailuira. Varivara china ili khāngsokmira kaji chi, chi khāngmamānlaga, ya, Varivara nana ili ngayurmida lei chang da, ana ngashit kahai chi maningmaonglākla, thākha we'll be able to stay strong. Pangda nganingshapki kaji chi, chi phaningkhaung chi khamataiya ko. Varivarana ithum saikorali somiserranu.